Nii, see on siis vaade 10. Korruse meremeeste haiglast. Ja siin on siis minu tänane töö on see põrand, mis ma siin tegin. Nii. Ja siin kõrval on veel üks tuba ja need on viimased toad. Ülejäänud toad on kõik tehtud. Ja siin on veel jäänud see ots on. Ja teha ongi kõik. Ja kõik ülejäänud toad. Terve koruse peale. On tehtud, nagu näha, igal pool on kõik põrandakate maas. Võt. Ja siis on jäänud see koridor. See koridor on ikka päris paras. Pikk koridor. Taha lõppu pole näha kõieti. Ja siin koridoris on jälle üks jube triibumeri. Siit aknast muidugi on ka selline ilus vaade. Toga on seal, seal taga kaugel paistavad õisnemajad. Selline on see 10. Korrus nüüd. Paras kui ikka veel päris pooleli. Kõik laev laadid on panemata. Ja... Ma tuad on kõik tehtud. Vähemalt selle ja... Ja saab see viimane tuba mul valmis ja siis on tänaseks koju. Nii. Aitab küll.